Lumpi, et ass geschwë Chrëschtdag a mir hunn eng nei Geschicht. Mee wou ass déi dann elo? An eis Zauberwallis ass net do. Kanns du se sichen? Sich, sich, sich! Bravo Lumpi, do ass d'Geschicht! Et ass d'Geschicht vum Emily an dem klengen Dännebeemchen. Et ass geschwë Chrëschtdag. D'Emily, de Stefan an den Arthur trëppelen. Si sichen en Dännebeemchen, si wëlle gären e Chrëschtbeemche man. Dat ass dee Beemchen, dee mer brauchen. Mee deen heiten ass nach méi schéin! Hoho, deen ass awer sou déck, dee passt net duerch d'Dier eran an d'Haus. Oh, kuck, dee klenge Beemchen hei tëschent deenen zwee grousse Beemercher, deen ass sou grouss ewéi mir. Dat gëtt eis e Frënd a mir wäerten eis zesummen ameséieren. Ech lafen de Pappa sichen, fir dass hie kënnt, fir de Beemchen ofzeseen. Oh, Stefan, sot d'Emily, wat ass, wann déi grouss Beem deem Klenge säi Pappa a seng Mamma sinn? Oh, mengs du? äntwert de Stefan. Mee dann ass dee klenge Beemche jo ganz traureg, wann e bei eis doheem ass. Oh, dat kënne mer net man. Wat kënne mer da man? Ah, d'Emily hat eng Iddi. Wat ass, wa mer e Chrëschtbeemchen dobausse rëschten? Wat eng gutt Iddi! D'Emily an de Stefan lafen erëm heem, zeréck an hiert Haus. Kuck, do lafen se, hei mam klengen Arthur, de klenge Kéiseker. Den Arthur ass dem Emily säi beschte Frënd. Dat ass e Kéiseker, dee wunnt bei him doheem. An déi zwee bréngen e Kuerf voller Dekoratiounen zréck bei de klenge Beemchen. Oh, Stéphane, kuck, kuck! Do sinn d'Cousinen alleguer! Wat eng Chance! Si hëllefen eis! Komm, Lumpi, kënns de och hëllefen? Jo! Kuck, si hëllefen de Chrëschtbeemchen ze rëschten. Zesummen geet dat vill méi schnell. Voilà, lo ass de Beemche fäerdeg gerëscht. Oh, e Chrëschtbeemchen dobaussen, dat ass nach méi schéin wéi een dobannen. An esou, sot de klenge Guillaume, hunn d'Déieren och e Chrëschtbeemche fir Chrëschtdag. An da bleift e fir ëmmer hei. An en ass dann och frou, well da kann e wuessen an e grousse, grousse Dännebam ginn. Lumpi, komm hei, kuck, hei ass eise klenge Chrëschtbeemchen a mir hunn e groussen heibannen. Mee ech mengen, d'nächste Kéier maache mir och e Chrëschtbeemchen dobaussen.